Eyo guys, tumubo na po tong ano guys, tong pechay guys na ano ito po guys oh, tumubo na po guys ang punlang pechay guys oh, pechay po to guys, puro pechay, tumubo na po sila lahat guys. Ito po guys oh, at may ano rin po dito guys. Ito po guys oh, ampalaya guys, ampalaya, parya guys, parya po sa Ilocano, parya, ampalaya po guys oh. Ito po guys oh, ampalaya, pechay po guys, pechay. Ito rin po yung mga ano guys, mga tanim ko na dito guys oh, na po sila guys oh, mga gulay guys. So na po guys, doon na rin po yung mga talong guys oh, pamulaklak na rin po sila guys po guys oh, pamulaklak na rin po sila guys oh. Oh, yung mga tinanim ko pong talong guys, ito po yung jumbo guys, malalaki na mahaba, pamulaklak na po guys oh, pamulaklak na po sila guys. Dito naman po yung bilog guys, bilog, pamulaklak na rin po guys oh, yung bilog guys po guys. Ito rin po yung ano guys, yung pipino guys, pipino po guys oh, pipino guys oh, oh, malalaki na rin po guys, pipino, mga tinanim kong pipino guys oh. Ito guys, talbos ng kamote guys, ito rin po, yan na rin po yung mga talbos ng kamote guys. Ito po, sarap, ilambong, ilambong, ugot ni kamote, talbos po ng kamote guys. Ito rin po yung mga ano guys, sitaw, yun po guys oh, ampalaya po guys, ampalaya, sitaw po ulit guys, sitaw po guys oh, sitaw po to guys, yung mahahaba na yung bunga guys po guys oh, ampalaya po guys, ampalaya. Katuray po guys, may katuray din po akong tinanim dito, katuray po guys, katuray guys po guys oh, tubo po guys, tubo po guys oh, tubo po guys, sitaw po guys, tubo, ampalaya guys, ampalaya po guys oh, okra po guys, may okra din guys, may okra din po, okra, sitaw po guys, sitaw. Ito na po yung mga tinanim kong sitaw guys, nung nagtatanim po ako, nung pinakita ko guys. Ito na po sila guys po guys oh, nung nagtatanim po akong pinakita ko guys. Ito na po sila, yan guys, yan po guys yung ampalaya. Ito na rin po yung mga ampalaya guys, yung tinanim ko. Ito na rin sila guys, no, pakyat na rin po sila guys po guys oh, po guys, yan po guys oh, talbos ng kamote po guys, sarap yan oh, may mas ngilambong guys, sarap po guys oh, laga guys, may mas ngilambong guys. Yan po guys, maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa lahat po ng videos namin guys, sa lahat po ng nanonood, sa lahat po ng nagsishare, sa lahat po ng nagla-like, sa lahat po ng nagla-like, ay nag-heart,
nag-comment. At sa mga followers po namin guys, maraming salamat po guys sa inyo. Mahal na mahal po namin kayo guys. Sa lahat po ng sumusuporta guys, mahal na mahal po namin kayo guys. Po guys. Sa lahat po nag-share, maraming salamat po guys. Yan. Sa lahat po ng followers guys, nagla-like at nagha-heart, nagko-comment. Sa lahat po guys ng sumusuporta po sa amin guys, maraming salamat po guys. Mahal na mahal namin po kayo guys. Agyamyaman kami apo ti panagsupport tayo dagiti video may Ilocano dajay apo, Ilocano. Yan po guys, dito na lamang po guys. Daddy GR nyo po. Peace out.